kuteerwa aka NRM. Now erizooba twabaasa kuba nitufunaho omugisha okwenda kugamba akaruuru akarikugyenda omu maisho na munonga aha mwanya ogwa Kololo. Amaisho reka tugateeke aha karuuru k'eminyeeto na munonga akabaire kashemereire kuba karateerwa eizooba ry'orwokubanza baakongyezayo n'eizooba ery'orwakabiri tikabaasa kuba nikateerwa. Obwo hati nitufuna omugisha ogw'okutaahisa omwe ahari abo abetsimbire ahabwa Western Youth MP okuruga Bugwa-izooba, Oscar Matsiko obwahati ari naitwe aha Tayari West TV kandi nitumutaahisa abaase kuba natugambira ahabw'enki akaruuru k'eminyeeto karikugyenda nk'oku karikugyenda. Baasa okubekoraho abarikutureeba aha Tayari West TV igira hiya aha Tayari West TV turi omu mahurire ag'enshonga. Webare munonga. Niinyenda kusiima Omwami Ivan ahabw'okumpositinga hanu ya Hotel Africana kandi n'abarimu nibatureeba omu burengyerwa-izooba mwebare kubayo nimbaramutsya. Ahabw'enki akaruuru k'eminyeeto akabaire kashemereire kuba nikateerwa eizooba ry'okubanza kongyeizibweyo kandi n'eizooba ery'orwakabiri tikabaasa kuba nikateerwa? Well, nk'eky'orw'okubanza ekyabaireho, haija haabaho processes ezi twabaire tuteetebeekaniise, ku baagiire kushoma registers kumanya abantu abarimu, maaka hariho na n'oburuuru obundi, obwire bwija bwatukwata. Now ekyabaireho, omukuru Tanga Odoi, Dokita Tanga Odoi, akireeba kiri kikuru kugira ngu akaruuru ako tukateeka orwakabiri. Ekyo nikyo kyabaireho at that time. Kwonka ku twijire twaza omu orwakabiri orwakabiri, haija haazamu irregularities nyingi. Twijire tukureeba ngu akaruru kaitu ak'eminyeeto otaine sente nikibaasa kukugumira kubaasa kuza akaruru aka. Akaruru kushanga omwana w'emyaka 28, emyaka 27, buri delegate ariyo naamuheereza miriyoni, emitwaro 50, emitwaro ashatu. Hati omuntu oyebuuza twaguma twine enkora egyo nitwija kushemusya abeebembezi barungi omu paramenti nainga nitwerekyerera kushanga twine abeebembezi abu turaashange bari omu paramenti barimu nibagyezaho kushaka ebintu baateire omu karuuru omu. Haza ekyo kitureetera twagira abeebembezi abatarabaase kumanya ebizibu by'eminyeeto ebi bashemereire kuba nibafurontinga omu paramenti then tukagyenda omu maisho nk'eihanga ryaitu. Ninsiima Purezidenti waitu Yoweri Kaguta Museveni kandi Chairman waitu wa nrm Party ahabw'okurugayo juba n'amaani maingi ahoritinga process egi akagira ati twine okubanza twashwijuma oku turateere akaruru tureebeke ngu abari omu register nibo baateera akaruru, tureebeke ngu ebintu eby'okureeta abantu bakuruga aheeru aha shaaha ya muheru tibyabaasa kubaho. Abantu abari omu register baribo baateera akaruuru. Ekindi eby'okureeta esente omu polling station nabyo bitabaho. So Purezidenti waitu nimusiima munonga kandi nimwebaza ahabwa egyo wise decision y'okugira ngu akaruuru aka abaase kukazaho abe ariwe yaakapurizayidinga kureeba ngu actually twagira akaruuru k'eihoreere, akaruuru k'amazima akarimu okureebeka ngu omwebembezi oshemereire kuba naatwebembera omu paramenti nk'eminyeeto yaaba ari ogwo ahikire kandi ashemereire kuba naahurikiza eminyeeto kandi abainiire enteekateeka nungi omu paramenti. Webare munonga omureebi wa Tayari TV. Akaruru k'eminyeeto kateganisiibwe ebintu bingi munonga. Okushanga abantu abamwe abatashemereire kuba nibateera akaruru nabo barikukejumbiramu. Kandi sente zirikukozesibwa nyamwingi munonga okureeba ngu oburuuru bwagurwa kandi ba delegates abandi barikubiihibwa barikusherekibwa not to come and participate. Kampala yoona ahu turagambira eri yellow kwiha orw'okubanza. Abantu bari omu nshonga za hururu kandi kakuyegye. Niinyenda nkuhamize buri kimwe kyona tukitiireho amaisho kandi nituguma nitukikureetera abwa Tayari West TV. Akagambo Akagambo kaawe ka muheru. Niinyenda kusiima first of all niinyenda kusiima ba supporters bangye, niinyenda kusiima eminyeeto bataahi bangye ahabw'okuguma bari steadfast kureebeka ngu twazoora amaisho akaruru kaitu twakatira k'amazima. Ekyakabiri Niinyenda kusiima Purezidenti waitu Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okurugayo sipiidi sipiidi akareebeka ngu yaataaha omu nshonga zaitu z'eminyeeto, akaruru kaitu twakateeza amazima twabaasa kwihamu omwebembezi oraabaase kutushemusya akatwara ebiteekateeko byaitu omu Paramenti kandi tukagira nitwe eki twayihayo. Nimbasiima munonga. Tayari West TV turi kugarukira bataahi baitu omu studio na munonga abarikushoma amahurire g'eshonga. Ivan Nyesiga abwa Tayari West TV. Okuruga omu rurembo Kampala. Kare yebare Ivan Yesiga ab'okutuhitsyaho ebirikugyenda omu maisho omu rurembo Kampala kandi na munonga aha kishaayi kishamaza ekya Kololo kandi twakusiima. Akaruuru ako ak'emyeto ni kamwe ahari obwe obwayongyezibweyo omwebembezi w'eihanga ahamwe n'akaruuru aka abashuubuzi ninga shi Entrepreneurs League. Omuri ebyo nibagira ngu bakashanga harimu abantu abaijire nka delegates kandi batari mu kitabo ky'okuteera akaruuru.